CNF tawh kipawl himhim te dawi e, dami e ve. Zomite leitung bupi Zomite in za vo. Kua ta kisai lo. CNF tawh kitup a kipawlna damiah, guta, dawi, cingnia cuh hi lala. Na tupna sawm pen a man, a man a, na ngaihsutna a man leh thautawi teng khep uh. Thautawi, thautawi na kingap uh leh tua kikap, tua pen a dan hi lel. Mi khat tungah heh inah a kisai lo a mel hi u le naute va phin tua pen dawi. Tua nu tua pa inah no kipawlna a CNF na hi zong, a Zoland na hi zong, ZRA na hi zong a toma a PDF te na hi zong no kipawlna ong mindaisak, ong nawngkaisak a, a man lo pipi a ong daldal, ong toktok ahih leh tua pen no thautawi tenah va pai a, nawt bang huan na bawl dih uh tua pen leitung law hi leh tua. Amah la hi lo. A tua tate, a unau, a behphungte, a lawmte khatin gamta inah amah pen phin kei cih pen tua pen dawi. Daisam tau hia? A khatna Israel, a nihna ZRA. Israel le ZRA na gal nei ding ahih nak a, gal sim ding, gal kuan ding, vai lianpi nei nei. Pasian ihmu thei lo hong bawl mawk ka ve. Jesu lungdam ing maw. လက်ဆို ဗမာလူ နောက်ဆုံး နောက်ပိုင်းမှာ နည်းနည်းပြောမယ်။ ဗမာလူလည်း ပြောမယ်နော်။ အစ္စရေး တိုက်ပွဲဝင်တော့မယ်။ အဲ့တော့ တကယ့် အသက်ရှင်တဲ့ဘုရား၊ အကြီးဆုံးဘုရား အစ္စရေးကို လမ်းပြမယ်။ လူတွေ အံ့ဩသွားအောင် လန့်သွားအောင် နိုင်မယ်။ ဒါပါပဲ။ Kong sim ding, Lai Siangtho. Israel te amau le amau va, ZRA te amau le amau va ngaihsutna a pil a a siam hi lo. Ciamteh maw? ZRA sungah panmun neite zong, a man kan Zomite zong, na khat peuh i gualzawh teng, a tua ci ka cih leh, kam khat zong pau ken. Pasian in ah gel in, Pasian i lungtang i khuakte hong control in, tua hanga gualzawhna minthanna pahtawina a kingah. Paunak Lai Siangtho a lian 20, a neu 24. Topa in mite gamtat zia ding uk hi. Koici gamtat ding cih mihing in bangci theih ding ahi hiam? Israel a galte nah, Israel hi a galte nah, Israel te koi dan ang pai ding, koi lam tawn ding, koi ci ding a, koi dan a tung pan kap tam, a nuai pan kap tam, i nung pan, i mai pan, i vei pan, i tak pan kap tam cih buai mahmah in a tel zo lo ding hi ci. Tua ciangah Israel kumpipa tektek in zong do mawk a ve. Nih vei Jesu mawhsak hi tua. Israel kumpipa kudeh tektek tua gal do nang pa dih ve. Thupi ka sak dan. I biak Jesu pen maw hing sinsin hi, lawmte. A hang mi tampi takte na koi dana bia nem ken thei keng, ken ka biak, ken i Pasian pen ken mu zel ka ve. A aw zong ken za zel. Hih Lai Siangtho sungah i Pasian em ke kong gen. Pawlkhatte i Pasian kibang lo ding. Hopih theih loh, awzak theih loh, muh theih loh khawng na biak le a mawkna, na buai ciang huhna ngen theih lo ding. A mawkna lel, huhna i nget theih loh Pasian khawng biak kul lo. A nungta kuamah zawh loh, kuamah satlup zawh loh, kuamah bum zawh loh, kuamah kaplup zawh loh, a nungta sinsen ken Jesu ka biak a. Hi na, a tomin, a dang tampi takte gen dan hi maw. Hi na, leitung in lamdang a sak ding khop a Pasian tua tu laitaka Israel tena a galdo ding pen makaih ngiat ding na lamdang sam hi. Kici zaizai dei ve. Tua ciang Israel te pilsiam cin pau ken. Amau hi lo hi. Pa Pasian hi. Kha Siangtho hi. Jesu hi. Kam khat i pau ciang i pau khial ding lauhuai mahmah hi. Ko ka zo hi. Amau zo hi kei vaw hi kei. Pasian, amaute lamah pangin Pasian na makaih pak tua hi ziau le hi. Tun, tang khat sem lai ding. Ka lungdam luai ciang, Pasian hopihna ngah leng maw. I tawldam, zu number 4 beng khawng i kisot a, i thahat sang, i cizang zaw. Kum bangzah pha kisai kei, khangno den, lungtang. Wah. Piancil a lian 12 a neu 3. Nang thupha hong piate thupha ka pia ding a, Nang hong samsiate hi ka samsia ding hi. Nang thupha ngah bangin thupha ngah nadingun leitung midang khempeuh in hong ngen ding uh hi. Piancil 12 a neu 3. Tun Late 122 a neu 6. Topa tungah lungdam ka ko ding. Ka lung a dam dan lawmlawm. Pasian in buaina lianpi Israel ten a neih ding ciang, Zomi a Mankan ten, ZRA ten buaina lianpi a neih ding cianga hong theisak tangtang, hong veisak tangtang. Tua mahmah ka hamphatna lian pen kei bek kei. Zomi teng khempeuh a hampha hiang. Na ngai, Late a lian 122 a neu 6. Jerusalem khuapi a nopsak nading thu ngen un la. Jerusalem khuapi a nopsak nading thu ngen un la. Nang hong itte a daupai ta hen. Na khua sungah lungmuanna om hen la. Na galvilna tausangte huam sungah lungmuanna om ta hen, ci-in ngen un. Na hauh nop leh, na minthan nop leh, na cidam nop leh, na gualzawh nop leh, a veka ken ci lo khat teitei na ngah nop leh, Israel minamte a ding thu ngetsak ding, thupha pia ding. Jerusalem min gal a neihna le kitomkhia a, ni khat beek antang ahi zong, zan khat beek, zan khat liang ahi zonga, nasa taka thu ngetsak ding. Tua hi leh leitung na nuntak sung teng, na sung na khak na tu na tate tungah nasa takin ah phimuk ciang khat ngetsak ziau khawng leh, tua pen dahpuang leh damiah lungtang hi ve hi. A kician takin tawlpi khat vei in ah thu ngetsak in. Tua hi leh Pasian a kamciam ve, a tuamtuam khawng kul nai lo. Na ngah nuam mah ta, tua thuphate na deih mana a mawk nget hi lo ding ah, na lungtang sung tua vei taktakna, deihsak taktakna, it taktakna, a kul leh Israel ten ah a gal zo ding ahih leh, Jerusalem a kisimmawh nading pan ah suakta ding ahih leh, kei hong thatsak in, ci ngam a lungtang nei phot ding. Tua bang ciang thu i nget leh Pasian zong thaman pia pan a ve maw.